Wel, pa tenele kortico, mi cliente ta wordo acusa di malversacion, verduistering, di oplichting y di falsificacion. Y nos punto ta cu ningun di tres cos a pasa. Nos ta di opinion cu nos por a prueba cu e placanan cu el a ricibi cash a wordo usa pa paga e facturanan cu el a entrega tambe p'ele y nos a segun nos, nos por a match e pagonan, e placanan cu el a haya tambe na e facturanan, florin pa florin. Nos ta di opinion cu pa loke ta oplichting, cu esey tampoco no ta e caso, pa simpel hecho cu atrobe nos por a match e facturanan, y pa loke ta falsificacion, nos ta bisa no tin ningun manera cu por bisa cu meneer a falsifica cualkier factura. No, e no a falsifica factura di compania di mercadeo, e no a falsifica facturanan di companianan cu a dunele conseho y e no a falsifica facturanan pa un voorschot cu el a haya cu mester a bay pa partido. Y ta frappante cu despues cu nos a pidi, pasobra nos a bisa for di cuminsamento, por ehempel, pa esun cu ta un suma cu el a haya, cu ta un voorschot cu e mester a duna back na partido, paso placa pa fundacion a bin laat, ta cu awor ta bisa nos, ok, despues cu bisa nos fundacion no ta existi, nos bisa si esey no ta un problema, ta un fout administrativo, pero el a bay pa partido y ora bisa, ok, boso no por a prueba cu partido a saca placa, y ora cu nos ta duna prueba cu partido a facilita e placa pa cu fundacion a haya pa un fractiemedewerker, cu awor aki na nos ta tende di fiscal, ah, ok, pero no tin ningun manera pa prueba cu partido a hasi cu e placa, sendo cu partido no ta ni onderdeel di investigacion aki nan. Cu pa mi ta djis mustra cu ora cu pa dal cacho nunca no falta palo, toch? Ah, wen, mi kier un defensa completo a splica den detaye unda cada debchi a bay. El a combina no solamente unda cada debchi a bay, mas el a combina tremendo di un manera profesional, manera mi kier, manera bisa, manera sopor, manera hende grandi bisa, el a combina cu parti tecnico tambe, no? Di parti di bisa como abogado. Y mi kier bisa e parti bunita di apesar cu awe mi abogado por a presenta no un, pero dos accountant rapport, Marisa, di accountant di taya aki na Aruba, ainda no ta suficiente pa Ministerio Publico, pa mi asina prueba. Mi dos accountant di taya ta splica cu e administracion ta sluitend. Nos ta papia aki di cos na nos ta papia di 127 mil florin, na gewoon coi un getal. Anto bisa hou abo bay defende bo curpa je caminda e recibo nan cu tur detaye nan tey. No, maar nan ke hayami dilanti corte, nan ke hayami dilanti juez pa motibonan politico, pa tempo cu nan a tira gobierno abou, pero esey nos bay bin riba dje un otro biaha, mi bay tin un rede de prensa, mi por splica esey den detaye tambe, con exactamente gobierno a cay y tur historia atras di dje. Pero mi tin mantene mi mes aki nan, pa loke ta trata e caso specifico, cu manera mi a splica e juez tambe, pa motibo politico mi ta yama aki nan, pasobra e forma so con e gobierno a cay y Ministerio Publico a coopera cu nan, esaki ta algo mi bisa inaceptabel pa mi persona. Sin papia e cosnan cu no a cana como debe ser. E conclusion cu Ministerio Publico a yega na dje, cu eigenlijk como stichting, como penningmeester di stichting, e ta un eigen verantwoordelijkheid. Y esey, den caso, ta pa un stichting normal ta e caso, pero den caso aki bo ta papiando di un stichting basta special, cu ta un stichting cu ta beheer placa di fractie. Anto esey kiermen cu e bevoegdheid e autoridad pa dicidi kico ta pasa cu e placa, ken ta wordo paga y cuanto ta wordo paga, e ley cu ta regarda esey, de regeling staten, bijdrage di staten, y e regeling uit het hasi, ta duna e autoridad solamente na fractie, no na stichting. E señora ta penningmeester di stichting, waardoor nos argumento ta cu el a prome cu cos el a wordo envolvi den e caso aki incorrectamente, sobre cu e stichting no ta tuma decision ariba kico ta pasa cu e placa ni ken ta wordo paga, solamente e stichting mester paga ora cu fractie caba a hasi nan toets si e caso e diensten e servicio cu ta wordo duna na fractie ta conforme e regeling y cu e bedrag ta klopt y cu e persona a duna e servicio.